Herkese merhabalar. Bugün çok kısa ve pratik olarak soba nasıl yakılır onu göstereceğim. Önce kenarlara 2 tane kalın, yani zor yanabilecek kütüğü koyduk. Sonra tutuşturmak için ben çalı kullanıyorum. Gazete kullanılabilir. Değişik materyaller kullanılabilir. Çalı çok başarılıdır. En alta ince ve tutuşan şeyler ve üstte sırayla kalına doğru yukarı dizmeye devam edeceğiz. Küçük çıralarla besliyoruz şu an. Evet, üstüne doğru şu an çatı yapıyoruz. Şimdi 2 tane çıramız yardımıyla aşağıdaki çalıları ateşliyoruz. Aynı şekilde hiç ellemiyorum. Kapağını kapatıyorum. Biraz sonra sonucu göreceğiz. Gördüğünüz gibi tutuşma başladı. 5 dakika içinde bu sönme ihtimali yok. Güzelce tutuşacak inşallah. Gördüğünüz gibi sobayı yakmak bu kadar kolay, bu kadar pratik bir iş. Dizimine dikkat ederseniz güzel bir sonuç alırsınız. İyi günler.